သနာတော်နှစ်2523ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရ1380ခုနှစ်တပေါင်းလာဇန်4ရက်ရန်ကုန်တိုင်းမယန်းကုန်းမြို့နယ်တမိုင်းတရက်ကွက်နန္ဒဝန်ကျောင်းတိုက်ကြီး၌မုဂ္ဂဝိပဿနာဆယ်ရက်အဋ္ဌဌံတရားစခန်းပွဲကြီးတွင်အရာရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏အလိုဆန္ဒတော်ကိုသိပြီးဘုရားထာတော်မူခဲ့တဲ့ဓမ္မခန္ဓာပိဋကတော်တွေကိုဆရာတင်ပြီးတော့ထိုတို့တွင်တွင်ခန္ဓာဉာဏ်ရောက်သစ္စာဆိုင်အောင်ဆုံးမသွားခဲ့တဲ့ဂျေဇုတော်ရှင်အကမဟာပန္တိတမုဂုဆရာတော်ဘုရားကြီးရန်ကုန်တိုင်းတာဂေတမြို့အောင်ဆက်ကြာမုဂုဝိပဿနာဓမ္မရိပ်သာကြီး၏ဦးဇိပရဏနာယကဖြစ်တော်မူသောအကမဟာကမ္မဌာနစရိယာပောတစိတ်တော်ယနိုင်ငံတော်ဘ ਹੁ တန်ကဝန်ဆောင်ဆရာတော်ဗတ္တန်တဝိမလဗုဒ္ဓိရန်ကုန်မြို့မုဂ္ဂဝိပဿနာတရားစင်နှင့်လုပ်ငန်းစဉ်ပြန်ပွား၏ဘွဲ့ချုပ်ကြီးနာယကဖြစ်တော်မူသောပြည်တွင်းပြည်ပသာသနာပြုနယ်လက်ဓမ္မကတိကကမ္မဌာနစရိယာဆရာတော်ဗတ္တန်တစန္ဒသီရိအစရှင်သောပရိယပฏิပတ်ဆရာသမားများတို့၏ကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်တို့ကိုဥဒိမ္မာထားလျက်နန္ဒဝန်ကျောင်းတိုက်ကြီး၏ဦးစီးပရဏနာယကဖြစ်တော်မူသောဗတ္တန္တနန္ဒဝန္တမထေရမြတ်၏ဘုံရိပ်ကံရိပ်မေတ္တာရိပ်တို့ကိုခိုလုံလျက်ဘဝတန္တရာဆက်ဆက်ကအမိအဖဆွေမျိုးညီကိုမောင်နှမမတော်ဘူးသူမြည်သည်မရှိကြလေကုန်သောနကုလမန္တာနကုလပိတာမိဟောင်းဖာဟောင်းဆွေအောင်မြူဟောင်းအာလုံသောတရားနာပရိသတ်အပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အားဦးစင်းမြဉာဏ်မိသမြပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်သစ္စာ၄ပါးမူတည်ထားပြီးတော့အထူးအားဖြင့်ဟောကြားပေးမယ့်တရားတော်ရဲ့အမည်ကတော့မျက်စိအလဲပြောက်ပါစေဆိုတဲ့တရားဓမ္မနဲ့ကျေးဇူးစွာဟောကြားပေးပါမယ်တရားဓမ္မများကိုစတင်၍မဟောကြမနာကြသေးခင်ဦးစီးမြတ်ကနေပြီးတော့အောင်ပလင်ဖွင့်ကာရတော်မြတ်ဖြင့်ရှင်းကိုပေးပါမယ်။ငါတို့လည်းပဲအသည်အောင်စုတွေပန်နေကြတယ်ဆိုပြီးတော့စိတ်ထဲမှာအာယုံပြုတ်၍ဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးရဲ့ဂုဏ်တော်တို့ကိုအာယုံပြုတ်လက်အုပ်လေးတွေကြည်ပြီးတော့ကြည်ညိုတရားပွားများကြပါ။ယောမာရတိနာမာသနာမာသနာဝိဇယုတ်တဘောယောမာရတိနာမာသနာမာသနာဝိဇယုတ်တဘောဒိနာယပိနာမေညိဒသောနောဒိတုဇယံစီနောအာသနာဝိဇယုတ်တဘောငါဘမံဟုယံတဘုံကိုဘုံကုံ၆စင်အောင်ချွန်းဝင်၍လွယ်လင့်တကူအောင်ပွဲယူကာနီးဖြစ်တော်မူပါပေထသောယောစီနောအောင်စေယပိအောင်ဒိဋ္ဌိနိဗောဓိညုရှင်အောင်ပလင်ဝေငါအင်မံယုတ်ယံကလုတ်ကိုသမောဟုတ်ရှောင်းသခင်ဘုံတော်ညွန့်အောင်လန်တင်၍အောင်မင်းလည်းကနကရံရိပ်မအောင်ဘိသိသွန်ပြန်တော်မူသောအကျဉ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးသည်မာရတိနံကဘာမြေပြင်ဝိင္တဝိုက်ဗတ္တရအောင်တိုက်ဖို့ရွေရည်စစ်သည်အပေါင်းသိမ့်သောဘူချေမန္နမင်းယမတ်တွေကိုဒိနာယပိပါရမီဆယ်ဘုံလဲနဲ့ကြောင့်စစ်မဲများစွာချီတက်လာလေအရာမယောင်မလောင်းမလေးရန်ညိုသူမန္နသင်းတို့ကိုခွင်းလုံးပိုင်အခေါင်းနှင်းလိုမှုအောင်ချင်းကြီးအောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။သောစီနောအောင်စေယဘိအောင်ဒိဋ္ဌိနိဗောဓိညုရှင်အောင်ပလင်ဝေ
ငါအင်းမယုတ်ရံကလေးကိုသမဟုတ်ရှောင်းသခင်ဘုံတော်ညွန့်အောင်လန်တင်၍အောင်မြလဲကနေကရိုင်မောင်ဘိဒေသွံပြန်တော်မူသောသူမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည်နောအမကံမောင်ဒီကင်အောင်ကျွေးတင်၍အောင်မြယာမြောဘုရားတပည့်တော်ရူအား เสยันเบสุบันตันตระนะเพียงอองจองสุมุงกองกูเดดูเบทนารอมูวะเมสวะพะยาเดดูปงดีซอท่องยอมมีเกตุเมสีเสยเปียงเปียงจีเรอองအောင်စုကြည်ဘေဒနာတော်မူပါမြတ်စွာဘုရားဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုရှင်ကိုကတော်ပြီးတဲ့နောက်ကျေးဇူးတော်ရှင်အက္ကမဟာပန္တိတမုဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဤ အတန်တော်နဲ့ဉာဏ်တော်တို့ကိုလည်းပဲပူဇော်တော်နေအပြင်အဋိဋ္ဌံများပြုလို့လက်ကြရအောင်အာလုံကိုစီလက်အုပ်ချီ၍ကြီးညိုတရာပွားများကြပါဒိခာကမောဒိဗ္ဗစာရောအတိတ္တစိတ်တရဝါစကော ဒေခာကမောဒိဗ္ဗစာရောအတိတ္တစိတ်တရဝါစကောသေရောမရှင်မူခံပါဒုမုဂုံနိကာယမာပကောဒေခာကမောသီလသမာဓိပညာဒေခာသုံးရအခြင်းမြတ်ကို ကယုဆိုင်တောင်းတာကြောင်းကြမြန်နိုးလာသည်ဖြစ်၍ဒိဗ္ဗစာရောကိုနှစ်အသက်မငက်ွက်ဖဲထမြဲပြင်းထန်ကျင့်ကြံကြိုးကိုအာတုတော်မူပါဘိဓာတော်အတိတ်တာစိတ်တရဝါစကို ญาณาลตุရှင်เนหลูรุเตอุไลแลရှင်สีซวยล้วยยองเยมะไนมะทะไนออมเยไขติสกาสัญญะรอมุบาเปทะตอมุโกนิกายามาเบโกมุโกไกจิอปเวสีโกตีตองดอมุเปทะตอ ເທີໂຣອະກະມະປັນນິດານັນດາກັນເວຈີຊຸຊິນມູກຸສຍາໂຣພະຍາຈີຕິມະຊັນພະຍາຕະບີໂຣອີມະຊັນມູກຸນີຄັນຕະສິນປຽນຢູ່ທັດມັນບໍດຸອະຈະນົກອີມູຄັນນົກໂກ ပါတူရကတုမတိမချွရအောင်ထိန်ကိုတော်မူပါစီသတည်းပါတူရကတုမုဂုဟောဟံသဘောတကံမတိမဆောင်ရအောင်ထိန်ကြောင့်ကိုကဲတော်မူလဲပါသူသူငါငါကြီးညိုမဆုံးနိုင်တဲ့ တပြေလုံးကျေးဇူးရှင်တမိုင်းဝင်ဆရာတော်အရှင်သူမြတ်ကြီးဖရာမြတ်တာတတ္တာချမ်းသာသောဣရိယာပုဒ်တို့ကိုပြင်ဆင်ပြီးတော့နာဂတရားနာ၍ဉာဏ်ကခန္ဓာလဲ့ပြီးတော့ယုတ်သေးလေးစားစွာနာကြားနိုင်ကြပါပြီ ဒီနေ့ညပိုင်းမှာပြန်တန်ត្រဆွေတော်မျိုးတော်များကိုကျေးဇူးဆက်ပေးမယ်တရားကဘာပါလဲမျက်စီအလဲပျောက်ပါစေဆိုတဲ့တရားဓမ္မ
Loga jira ma lu dharu balu miasi le ni jare le suro. Ashi dayagu mati jalu tale miasi le ni jara. Mashi raga tamudi pinya. Shire daboga paramatha khanda ngapa. Khanda ngapa boma nyane jilai do anesa dukha anatta. Eri dabogu madiro yogi durozimya sinye rabo. Madiro tachala miasi le rala. Loga ludari miasi le lu sinye nijara. Miasi le resuro balu le bioro. Ashi ya gube anau ya te mabe miasi le. Dao ya gube miasi le mabe miasi le. She yago yogi rozimya nao yago tenlai me suen ari lua miasi le re bogo. Loga re ma miasi le ro tachala sinye nira la. Sinye nira. Tazuin tandra zuro miuro miaga lebe kana bo maga lebe anesa mshiula. Doka mshiula. Anada mshiula. Tazuin yogi rozimya ashine adi kai nira be. Adi nesa doga nada dabogu madi u solution. Anesa go nesa lo matimula. Anesa go ben ne anesa go ben nesa ten. Amambe miasi le. Dachala miasi le rala. Miasi le nye dachala doka yao mala. Miasi le nye doka yao me. Miasi ale piao yen. Neiban yame. Dasun yashi daraga yogi drosmiya dachala khana ngabala. Dasun alume laisu laipa. Khana ngatien. Amma bin. Dwin dwin miasi le. Khana ta tien. Amma bin. Dwin dwin miasi le. Khanda dami tien. Amma bin. Dwin dwin miasi le. Dachala miasi de la la. Miasi le dacha yao ma la dokha yao ma la. Dokha yao me. Khana bogo jilai do lebe anesa da bogo. Nesa lo tema di. Dokha da bogo dukha lo tema di. Anada da bogo. Adda lo tene. Dachala buru zine la. Nga ayong bin asu kemu ne ne gong. Nenya ku me bong lo dwe ma jong sakhan. Be le ba toga bong ma myo ya yong shiro makhan. Adalo la ten ni me, adalo la yusa ni me suyen. Puru sin akandwi. Dachala akandwi la. Akandwi ma yoyo akand moho pure yogi drosimya. Anda poku, na pelong kani re poku. Pabu gubale. Nepelung kamaro yogi drosimya. Che ma jau shirale mamiyavu. Sukalo shirale mamiyavu. Dachala miasi le rala. Dachala dokha yao ma la. Dokha yao ma. Ayi dokha yao bongligu yogi drosimya. Tarakali ne tinsha ombyoro. Homa yewari sure amyudimi ma jabu bula. Yeburi miudimi ha dacha yara la khana yara la. Khana yare. Khana yabin yanya dole. Khana bo ma nyane ti nane tabo. Anesa doka nada lo du diya la. Matibu. Nauzo yogi durozimya homa ayue yaudu. Nandiya chaundaka ne teimya laite kama. Nandiya chaundaka garo dhanarui mabyubula. Tilarui masaudibula. Tamatha alodi malavula. Khana gubu ma jirai dolebe anesa dukha nada masivula. Ari dabogu di nira di dachala miasi ale piyao nira la. Miasi ale piyao nira. Yevare sura amyudmi karo khana yabe yanya dolebe miasi le lama biro manevula nida la. Dachala sinye ma la.
kudu gamuri nandiya jaunagaga yogi drosimya asin atan jauni lebe saude swani lebe lure malubula ludala. Oh, mati kengen ega dan nabi ma bombi mani bau ni re sura tachaya ajubila kudu ya ajubila. Ari bogu cilai to yogi drosimya miasi ledila. Malerobu. Tobin dunia dole ari bogu le kana yama pede adwa jauno. Nyamye lune jiro, miasiro le umabe. Kamye lune jiro, oh, na chanda ji yare, suraga, yogrozimya. Kamye lune jiro, da chala, chanda ni dala. Miasi elero nene jetwabi bo. Ako nono jetha hoyela. Edelu yogrozimya huma bombe mani bo, biro nida kama. Tani do kama, nandiya, chaunagaga, kong yongu we dwame, so biro. Tu ye sani pitu yewari ku piore kama. Shema yi de mao ni gong yong gong wei dwa me. Shema ngā lo de paya bo ma yong ji jin, daya bo ma yong ji jin. Dan ngā roa shindu miyati bo ma yong ji jin, miye dan si ka gu gwe biro niye ba. Mao ni lo de lo ngā nigu na ma ta ne akong no lo ba suro. Mao ni ye se cha ba mao ni lo de lo de na ma akong no lo dha ba me lo yewari amyotimi ka ma biyo bula. Homa nandiyya jaunaga yogi drosimya kong yong kong wele twayo. Tangaro asyendu miyadiga chua alare. Tipo guri bhama malopane durabhasya buitare bhyasiri. Lala bhiro alukhani re boguri be lu bhittau bhittau ne piyore. Lu mudamu lewe malodavu. Lode dala. Lu lo siye bhyasi kongye re. Duru syayara mohu re, ngaru syayara re. Adilu temin biro yogi drosimya tangaro re dakhare mabe, nanriya chaundaka mashiro machuara. Chua de la? Amiran lumu damu re, te biro malodobu re. Lau de la? O nanriya chaundaka ka manapinya le, bianlame lule, diyo yogi drosimya dakhare mabe, dine swahini che biro. Manapinya yogi drosimya tangaro asyantumya dwe swangate. Maka pula kata la? Swanga bilu tangaro shindumya dwi piyantware akha maare. Homa yogi drosimya sabo vaybo maare. Tammin lo nigu urega nai piro piyantje laite. Ayuri gulebe yogi drosimya dakare maare. Homa sabo eko muma piyantje laite. Nandiya jaundaka ka piyantle piyantayo yogi drosimya achizama o maunyiye. Maungiru biyoro bauda bhaadaga asin minne su. Akuro maungi gogwa nire yinhandangari sonzwa dwara re. Lambiga dalongsa la dome asin mashibabu maungi ye lu mabiyobu la. Namaye. Min ngā gogwa nire bauda bhaada. Ngā gogwa nire dangaro asin dumyadugu min atilu mabiyoba ne. Min biyome su lu jin min abjidwi tinli me. Aga yu li me di ma gu kudu gao mu lo de ima mani na lu xin ye. Me di ni lo jine bisi gu yu bi ro sen dwa na ima re nama ye. Ma biyo u la biyo da la. Da zuin u zin ya kami ro me ro jimya adilu biyo ye ja la. Te ja ye la. Te ja ba re no. Adilu yogi zi ro jimya. Jiwa ri su re am yu di mi gu ji lai ro re sa lo biyo ro an ta po gu na pa lung ka ni da. Loka jiwaayi ajaun lebe madivu. Dandara jiwaayi ajaun lebe madivu. Daswin loka ne dandara, dandara ne loka tu jiwaayi ajaun ni diyela. Now so ne nandiya ajaun daga gale dacha yara la khanda yara la. Khanda yaro niyama la diyama la. Khanda ye taboga anesa doka anata. Khanda ye taboga? Nausung yogi drosimya re khanayaro nandiyya chongraka tidwa. Tidwa lu kwan ye lau le cha yuhu gongwen ka nebiro yogi drosimya dakare mabe yivari gu asyen lan lak la biro kore. Maka ula koda la? Leshi khanayya biro yogi drosimya dangaro re asyemya dwigu re sogaare sore abyeka yogi drosimya tanbiro tindwa ra. Madde mula tindwa la? Hobe, dibe, lendebe gu swe biro yogi drosimya parhamazun khodwara ka takare mabe. Homa nabi gu khodwara. Nabi gu khodwara na bongbe mani ma dwe ma la dwe ma la. Yogi miya na dwe buye la.
တွေ့ဘူးလားဒီမာလေးနတ်ကလေးယောဂီတော်စင်များမတွေ့ဘူးလားတခိုင်ဦးမြောင်ဦးမြောင်ခေါင်းဆိုင်ပြီးတော့ခမရရဲ့ရှိမှောင်မနတ်ရှိတယ်အဲ့ဒါနဲ့ယောဂီတော်စင်များဘုံဘိမှန်တွေ့တဲ့အခါမှာအိုးဒီဘုံဒီဘုံဘိမှန်ကြီးကအမှန်တမ်းမှကောင်းတာပဲကောင်းတာဗောတဲ့အဲ့ဒီဘုံဘိမှန်ကတခြားမဟုတ်ဘူးတဲ့နန္ဒိယနတ်သားရဲ့ဘုံဘိမှန်နန္ဒိယနတ်သားရှင်တို့ကနန္ဒိယဆိုတာတခြားမှတ်လို့လားကျမရဲ့ခင်မွန်းကျမအဲ့ဒီမှာပဲနေခဲ့မယ်ရပါမလားမရပါဘူးခင်ဗျာဘယ်ရမလဲယောဂီသူတော်စင်များရဲ့ဘယ်ရမလဲမင်းနဲ့ဘလောက်ပဲတော်တော်တဲ့နန္ဒီယာအကြောင်းတော်ကဆိုတာလူပြည်မှာတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုအမြဲတမ်းပြုတယ်နှလုံးသွင်းပြီးတော့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မင်းကတန်ခါတော်ရှင်သူမြတ်တွေကိုလည်းစော်ကားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုလည်းအမြဲတမ်းမေ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စာလုံးပြောတော့အန္ဓပုဂ္ဂိုလ်ဘာပုဂ္ဂိုလ်ပါလဲဗမာလုံးပြောတော့မျက်စိနှစ်ဖက်လုံးကန်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒါနဲ့ပဲယောဂီသတော်စီမြတ်နတ်ပြည်ကနေပြီးတော့ငရဲပြည်ကိုခေါ်သွားငရဲပြည်ကျတော့ယောဂီသတော်စီမြတ်ချမ်းသာတာတွေ့မှလားဆင်းရဲတာတွေ့မှလားကဲပါယူပါတစားစားနဲ့အော်နေတဲ့ငရဲပြည်တဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေအပြည့်ခံနေရတဲ့ငရဲပြည်ကြောက်လာပါပြီကျမကိုလူပြည်မှာပြန်ဖို့ပါလူပြည်မှာပြန်ဖို့ပါဒါနကောင်းမှုတွေအစဉ်ပြုပါမယ်သီလတွေလည်းစောင့်တည်ပါမယ်လို့ယောဂီသူတော်စင်များနတ်ရေဝရရဲ့ဗဇက်ကထွက်ပြီးတော့မနေဘူးလားနေပါရဲ့ဗျာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးလိုက်တော့ရေဝရလည်းခန္ဓာယထားတယ်နန္ဒီယအကြောင်းတကလည်းခန္ဓာယထားတယ်တိုးပင်တိုးညာတော်လည်းပဲနန္ဒီယအကြောင်းတကကခန္ဓာကိုယ်ကအနေစဒုက္ခအနတ္တရေဝရီကတော့ယောဂီတို့မြတ်ခန္ဓာကိုယ်ကအနိစ္စသဘောလေမသိဘူးသိရဲ့လားမသိပါဘူးခင်ဗျာ तू သိတာကအနိစ္စခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ဒုက္ခသဘောကိုလည်းမသိဘူး तू သိတာကဒုက္ခခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အနတ္တသဘောကိုလည်းမသိဘူး तू သိတာကအတ္တအဲ့ဒါလို့ထင်မှတ်ပြီးတော့နေတာလေအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကိုအန္ဓပုဂ္ဂိုလ်လို့ခေါ်ပါတယ်မှန်ပါခင်ဗျာနောက်တခါယောဂီတို့ရှင်များတဲ့ဧကစက္ခုပုဂ္ဂိုလ်တဲ့တစ်ဖက်မြင်ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှဖက်မြင်ပုဂ္ဂိုလ်လဲမြင်ပါဘူးညလုံးနှလုံးရှိတဲ့ထဲကတစ်ဖက်တည်းမြင်မယ်ဆိုရင်နှစ်ဖက်မြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော့အမြင်ကောင်းပါမလားကောင်းပါဘူးခင်ဗျာရှင်းရှင်းလင်းလင်းမမြင်ရဘူးပြက်ပြက်သားသားမတွေ့ရဘူးမမြင်ရဘူးဘယ်နှဖက်မြင်လို့လဲတစ်ဖက်တည်းမြင်လို့အဲ့ဒီတပည့်တိုင်းမြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုယောဂီတို့ရဲ့နားနဲ့ရှင်းအောင်ပြောတော့လောကကြီးပွားရေးအကြောင်းကိုတော့သိပြီးတော့တန်တရာကြီးပွားရေးအကြောင်းကိုမသိဘူး။သိရဲ့လား။သိပါဗျာ။လောကမှာကြီးပွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတစ်ပါးအသက်လည်းပဲတန်ရဲတယ်။သူတစ်ပါးဥစ္စာလည်းပဲခိုးရဲတယ်။ကံ၅ပါးကိုအကုန်လုံးမကျူးလွန်ရဲဘူးလား။ကျူးလွန်ရဲပါတယ်။တခြားလားတပည့်မြင်ပုဂ္ဂိုလ်လား။တဖိတ်မြင်ပုဂ္ဂိုလ်ကယောဂီသတော်စီများဒီနှစ်ဒီခါမှလည်းမရှိဘူးလားရှိပါတယ်ခင်ဗျာဒီနှစ်ဒီခါမှရှိသလိုဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးရဲ့သာသနာတော်မှလည်းမရှိဘူးလားရှိပါတယ်ခင်ဗျာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးရဲ့သာသနာတော်ကိုသာရကလေးထင်ရှားအောင်ပြောမယ်ဆိုရင်ရှင်ဒေဝရန်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုမကြဘူးလားကြားဖို့သလားရှင်ဒေဝရဟံယောဂီသတော်စီများမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးရဲ့သာသနာအပေါင်းမှနေနေတာပဲတနည်းသောအခါမှာဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးကတက်တော်တွေကြီးလာတဲ့အခါမှာဘုန်းတော်ကြီးတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားတဲ့အရှင်ဘုရားကလည်းခန္ဓာဝန်ထမ်းရတော့အသွက်တွေကလည်းပဲတပြေးတပြေးနဲ့ကြီးလာပါပြီ။သူ့အတွက်ကြောင့်အရှင်ဘုရားအုပ်ချုပ်နေတဲ့တန်ဃာတော်အရှင်သူမြတ်တွေကိုတပည့်တော်ကိုအုပ်ပိုင်ခွင့်ပေးပါဘုရားလို့မလျှောက်ဘူးလား။မှန်ပါတယ်ဗျာ။ဘုရားရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးကတော့နောင်ရည်ကိုလည်းပဲသိတယ်။အခုရည်ကိုလည်းပဲသိတယ်တဲ့။ဒေဝရရဲ့လက်ထဲမှာတန်ဃာတော်တွေအပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော်ပါမလား။ဒါနဲ့ပဲရှင်ဒီဝရတ်ကိုအမိန့်ရှိလိုက်တာကရှင်ဒီဝရတ်ရဲ့တဲ့တန်ဃာတော်အရှင်သူမြတ်တွေကိုအုပ်ချုပ်ခွင့်မပေးနိုင်ပါဘူးတဲ့ဒါဆိုတော့ယောဂီတော်စင်များအရာဝတ္ထုလေးကိုတောင်းနေမပေးတော့ကျေနပ်မလားမကျေနပ်မလားမကျေနပ်ဘူးဒါနဲ့ပဲဖခင်ရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးကိုတစားတစားတပြေးတပြေးနဲ့အညိုးအတေးတွေမထားဘူးလားထားသလားနောက်ဆုံးယောဂီတော်စင်များတဲ့လောကလူသားတွေကခေါင်းပါတဲ့အကျင့်ကိုကြိုက်ကြတယ်ခေါင်းပါတဲ့အကျင့်ကိုကြိုက်တော့ဖခင်ရှင်ကိုရောင်မြတ်ကြီးကိုငါသူလက်မခံနဲ့
စကလုံးနေတောင်းဆိုမယ်ဆိုပြီးတော့ယောဂီသူတော်စင်းများမြတ်စွာဘုရားတန်ဃာတော်အရှင်သူမြတ်တွေတတ်တတ်လို့စားပေးပါဖုရားလို့တောင်းဆိုမှုတွေမပြူလာပြုတ်တလားတတ်တတ်လို့စားတယ်ဆိုတာကဖုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကပယ်လိုက်မယ်ဆိုရင်အိုးရှင်ဒီဝရကကြီးစမ်းမှာအိုးတတ်တော်ဝါရီဘုံမှာမြစ်တာတရားတွေရှိပါသလားလို့လောကလူသားတွေအားထင်မှန်အောင်ဆိုပြီးတော့ဖုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုအဲ့ဒီယောဂီသူတော်စင်းများ
ဗျာတကားတကားမတွေပို့တယ်ဆုံးကိုမစားပါနဲ့လို့ယောဂီတော်သမီးမလျှောက်ဘူးလားဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကအဲ့ဒီလျှောက်တာကိုလည်းပဲပယ်လိုက်တယ်တိတ္တပင်ဝါရပင်အောက်မှာပဲနေပါဗျာအကြောင်းကြီးတွေကံကြီးတွေနဲ့မနေပါနဲ့ဗျာလို့လည်းဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုလျှောက်လိုက်တယ်သူ့ရဲ့အကျင့်တွေကဩရှင်ဒီဝရရဲ့အကျင့်ကခေါင်းပါတဲ့အကျင့်တွေခေါင်းပါတဲ့အကျင့်တွေလို့လောကလူသားတွေကယူဆပြီးတော့သူ့ကိုကိုးကွယ်လအောင်သူကအမြတ်တုံးနဲ့ပူဇော်အောင်ဆိုပြီးတော့ယောဂီတို့သမီးဒီတောင်းဆိုမှုတွေပြုတာပါမှန်ပါဗျာမပြုဘူးလားပြုသလားမှန်ပါဗျာဒါဆိုရင်ယောဂီတို့သမီးစဉ်းစားကြည့်ရှင်ဒီဝရဟာပစ္စုပန်မှာချမ်းသာဖို့ရန်အတွက်တခြားလားပြုလုပ်နေတာလားမှန်ပါဗျာနောင်ဘဝဘလို့ပဲခံရပစ္စုပန်ကြီးပွားရင်တော်ပြီဆိုတဲ့ပုံကိုယ်တွေဒီအဲရှင်ဒီဝရလို့ပုံကိုယ်တွေပဲမှန်ပါဗျာရှင်ဒီဝရဟာယောဂီတို့သမီးနောက်ဆုံးတောင်းဆိုမှုတွေမပြုတော့နံကာဂိုင်းခွဲလိုက်တယ်မှန်ပါဗျာဘာဂိုင်းခွဲပါလေမှန်ပါဗျာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့ထံမှာနုနယ်တဲ့တန်ဃာတော်အရှင်သူမြတ်တွေအပား900ခေါ်သွားတယ်အပားဘယ်လောက်ပါလေမှန်ပါဗျာအပား900ခေါ်သွားတယ်ရှင်ဒီဝရဟာတခြားလားမျက်စီလဲနေတာလားမျက်စီလဲရင်ချမ်းသာမှာလားဆင်းရဲမှာလားဆင်းရဲတော့မှာအပား900ခေါ်သွားတော့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရမြတ်ကိုခေါ်လိုက်တယ်ရှင်သာသာတိပုတ္တရာတဲ့မင်းရဲ့တပည့်သားသာဝကလေးတွေမျက်စိတငယ်နားတငယ်နဲ့ရှင်ဒီဝရနောက်ကိုလိုက်သွားပြီးတော့ဒုက္ခဆင်းရဲတွေနဲ့တွေ့နေတာမင်းမြင်ကျင်သလားတွေ့ကျင်သလားရှင်သာတိပုတ္တရာလို့မိန့်လိုက်တဲ့အခါမှာယောဂိတော်စီမြန်မှန်လားပါဗျာမတွေ့ကျင်ပါဘူးမမြင်ကျင်ပါဘူးဖေဟာဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ရှင်ဒီဝရရဲ့နောက်မှာလိုက်သွားတဲ့တန်ခါအပား900ကိုမင်းတရားဟောကြည့်လို့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကအမိတ်မရှိဘူးလားရှိပါပါဘုရားအမိတ်ရှိတဲ့အခါမှာဟိုမှာကရှင်ဒေဝရရဲ့အပန်း900ကြားကိုတပါးတည်းသွားရမှာဆိုတော့ရှင်သာရိပုတ္တရာလည်းနည်းနည်းတော့လန့်နာပေါ့မလန့်ဘူးလားလန့်သလားလန့်နာပေါ့ယောဂီတို့ရှင်များအဲ့ဒါလို့နဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရမြတ်ကြီးကရှင်ဒေဝရရှိတဲ့အကြောင်းတော်ကိုလိုက်သွားတဲ့အခါမှာရှင်ဒေဝရကဘာလုပ်နေသလဲပြောတော့တရားဟောနေတယ်တဲ့ဘာလုပ်နေပါလဲဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကတဏှာဤတရားဟောတယ်ဆိုရင်ရှင်ဒီဝရကတဏှာဤတရားဟောတယ်ရှင်ဒီဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဩဝါဒတွေပေးတယ်ဆိုရင်ရှင်ဒီဝရကလည်းဩဝါဒတွေပေးတယ်တဲ့အဲ့ဒါတခြားဖြစ်ချင်လို့မဟုတ်ပါဘူးတဲ့ဆင်းပြိုင်ဘုရားအနေနဲ့ဘုရားဖြစ်ချင်လို့သားလဲရှင်ဒီဝရကကြံစင်ပြီးတော့နေတာပါဒါဆိုရင်ယောဂီတော်စီမြတ်ရှင်သာရိပုတ္တရာသွားတော့တဲ့ရှင်ဒီဝရမထေရမြတ်ကယောဂီတော်စီမြတ်ဟိုမှာချက်သားတို့မင်းတို့တို့ကြည့်လိုက်ဆမ်းပါငါရဲ့အယူဝါဒကိုကြိုက်လို့သားလဲဟိုမှာရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရမြတ်ကြီးငါနောက်ကိုလိုက်လာပြီလို့ရှင်ဒီဝရကယောဂီတော်စီမြတ်တန်ခါအပန်း900ကိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာတန်ခါအပန်း900ကလည်းဟုံးမှာပါပဲလေတို့ဆရာရှင်ဒီဝရရဲ့အယူဟာရတွေကိုကြိုက်လို့သားလင်ရှင်သာရိပုတ္တရာလိုက်လာတယ်လို့မထင်ဘူးလားထင်သလားဒါနဲ့ပဲရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရမြတ်ကြီးကယောဂီတော်စီမြတ်တရားဟောတဲ့နေရာရောက်တဲ့အခါမှာဒေဝရကပလင်ဘောကပြောလိုက်တယ်ရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရမြတ်တဲ့ငါကိုယ်တော်မြတ်ခါနာလို့အစာတရားဟောပြီးစမ်းပါလို့အမိတ်မရှိဘူးလားဒါနဲ့ယောဂီတော်စီမြတ်တခါတည်းမှာပဲတဲ့ရှင်ဒီဝရကအဲ့လိုပြောလိုက်တဲ့အခါမှာရှင်သာတိပုတ္တရာကတရားဟောတယ်ဟောတော့ဒိဋ္ဌံလိုက်တယ်တဲ့ရှင်ဒီဝရငါတရားပွဲမပြီးမရှင်အိပ်ပါစေတည်းလို့ဒိဋ္ဌံလိုက်တယ်ယောဂီများကိုလည်းပဲဒီတိုင်းဒိဋ္ဌံရင်မကောင်းဘူးလားကောင်းမယ်နဲ့တူတယ်နော်အိပ်ကြပါစေတည်းငိုက်ကြပါစေတည်းနှမ်းကြပါစေတည်းဒါကြောင့်ယောဂိတော်စီမြန်ရှင်ဒီဝရကတရားဟောရင်းနဲ့ခါနာတယ်ဆိုတာကလည်းပဲဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကတခါတလေခန္ဓာရလို့တဲ့ခန္ဓာယောဂဖြစ်တယ်
Wirna nesed de akamare, do ye tabida dawagaru go, deya holy hota kaimare. Edi kaine muwarago, you biro shin diwraga, kainjim chibare. Danebe yogi drozimiare, dakarema, be shindari bogdra, mati miajiga, deya dramari, holy de akama. Ari danga abangaya longa, deitine, wizigesa, bio biro, dechala, messi, ele, piaudwara la. Nago runga rom, yesi le biro, nini jara. Aguro, shenani bodra, matimia yet, the yangu, nalido. Yesi and lady piao biro, the chala chanda yamala. Ketchadaru ye, the yabuele, bibi, the menu lebe. Shendi braya, anama, nilu gale, nija. Do moho bamu, the ngaye, nago, lame, swin lebe. Like a jalo, a me missula, shidela. Shimpayaye, Davido, Davidoru, Madi, Genunga, Messi, Leravapia. Akuro, Davidoru, Yenema, Dolo, Dolo, Dandaya, Wisigazala, Mashido Babu Paya. Daily, they are relay, Mashido Babu Paya, Messi, Ale, Jababi Pia, Davidoru, Ashimpaya Neve, Libeyazi, Paya, Lusobido, Abangaya, Longa, Shindari, Bogdra, Nago, Libabi. Shindi, Raya, Jama, she did la Mashido. Shindi Raya, Jamaga, Sosorunga, Kahi, Twenty, Bogu, the Yogi Rosmi, Homa, Tangaru, Pianare. Ha, do, Jonga Jiga, Emmetan, Taya Rabe, the Yaru, Tiny Letter, Jizan, Nyeni Rabe, Ho, Shindi Raya, the Veriga, Druse, Martinabo. Jonga, Winjido, the Bama Machido. She did the la. Ah, don't ever do, Siadama, Bayonle, Bayonile, Jiro, Yogi Rosmi, Honia, Mare, Quickly, Ain't it. Taneva Yogi Rosimia Dakare, the baby Duriga, say ya, Tali, Tali, Yogi Rosimia Dakare, Mabe, no, Rojaro, say ya got Tala. Say ya, Dangaro, Shindumia, Machido, Bayagun, the Labioro, Dugaro, Dilavi. Oh, Shindari Bogra, Deaho Gongo, not a baby, Baduavi, Duga, Madiula, Didala. Dilado, Yogi Rosimia, Dugu Rangam, yesi, Leni de Bogu. Yesi, Leni de Bogu, Pide Adreja, oh. Through machine lebe, Nabe, Nirabo, Lusegu Biro, Yogi Rosmia, Takarema, Bedu, Adlube, Ninid. Ni, Niin, and Nounda Sura, Nauma, Yadalube, Tapi, Tapi, Tayuine. Payashin Gurum Yaji, Gondre Nigale, Jelan Biro, Nida Akama, a Piashin Gurum Yajigu, Dwejine, Saysan, Nalidi, Mabobula. No Gurunga of Isobama, Jiwa Boyandre, Payashin Ulebet, Nangare Lebe, Yogi Rosmia, Quarta Biro, Lare. Payashin will have a down to Muri, Mabula. Danebe, do ye, the web, jet, Boguri, Nago, Payashin, Gromiaji, Tama, Boo Bijaba, Adan, Dong Made, Kama, Yogidrosmia, Tanzin, Nine, Shindivago, Teremate, Biro, Payashin Gromiaji, Shire, Jondogu, Dwabure, Kama, Jondo Nama, Yokani, Sesema, Yiganiga, Shire. Adi Lemma, Lion, Lyinga, Lebe, Lankiga, Bemanaga, Demu. Do my gala yogi rosimia, do it and yoga shide, Meshigura shidla. Do it and need a bogua yogi rosimia, yenema, bula mu, the bomb of shimala, shimala. Nakurungaro, messi, leni de bogu. Say any de bogu, a kuro, piacin, gromiajigu, dujin labi, dujin of piacin, gromiajiga nibido, jondoga nibido, a may shile tagare. Shindi raha eat, and garnet, dwizia. A jong machido loopyo lai bari. Ed loopyo, yisare, sobido, yogi rosimia, tanzinga, nibido, charo. Homa chilo clebe, o chayore, homa mahabadui mijiga. A jo ala, epsu ame, majuevene, tansong tare, mahabadui mijiga. Shinde vera ye, chilo clele, chala yore, mijiga, yogi rosimia, techan quetuare. Papi dovali, the chala mimurala. Shindi Vraya, Dana Majila, Bisso Bamanunga, Yogi Rosimia, Chanda Yayan, Babe, Loya, Loya, Sude, Dabo, Akuro, the Chala, Mimurala, the Chala, the Pemian Bogula, the Pemian Boguare. Now the guy Yogi Rosimia, Napemian Bogugaro, the Yogi Rosimia. We better not the Adugo, choose up Wamia Ato, Biro, Jinjani, Ubama Abin, Bioya Messwin, Jizuroji Mugu, Sierra Piajiga, David, Dava Garugulebe, Dunden Soma, Ovara, Bide,
Gugu Renga Lebe, Kananya Yo, Wibadana, Alodegu, Azuro, Aduro, Adaro, Ganebido, Dado, Mia, Chao, Ludwara, Di, Sierra, Piajiga, Messi, Lerala, Messi, Ele, Piaudwarala, Messi, Ele, Piaudwabi, Messi, Ele, Piaudoro, Tachala, Chandarala, Messi, Leni, Bogumia, Di, Tachala, Sinye, Biro, Nirala, Sinye, Biro, Nijara. Chanda dware, bugu garo, bugu nine, bioro, eka, saku, bogure, nepelo, mini de, bogure, papa le, nepelo, mia mezu, de chala, chanda mala, chanda rabo, a minu leve, tijin lili, miare, twilai dang, aleve, pebia dada, miare, suin, de chala, chanda rala, chanda raba. ဒါကြောင့်ဦးဇင်းရဲ့ကမိတော်မေတော်ကြီးများကလည်းမျက်စိအလဲတွေပျောက်ချင်ပါတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲခန္ဓာကိုယ်ခန္ဓာမမတိရမှာလားတိရမှာလားတားရှိတာလားခန္ဓာရှိတာလားတမိရှိတာလားခန္ဓာရှိတာလားတခြားလားရုပ်နဲ့နံလားတခြားလားဒုက္ခသစ္စာလားအဲ့ဒီသဘောတရားတွေတွေသိနေမယ်မြင်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညနေမှာရှင်းနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင် တခြားလားမျက်စိအလဲပြောင်းနေတာလားမျက်စိအလဲပြောင်းရင်တခြားလားချမ်းသာမှာလားချမ်းသာပါဗျာဒါဆိုရင်ယောဂီသတော်စီများလောကကြီးထဲမှာတဲ့ခန္ဓာရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အတ္တိအတ္တိပုံမှာဉာဏ်လေးနဲ့ကြည့်လိုက်တော့လည်းပဲမာမာနာတွေမရှိဘူးလားရှိသလားရှိပါဗျာဒါဆိုရင်ယောဂီသတော်စီများမာနာဆိုတဲ့နေရာမှာတဲ့ပညာမှန်လဲမရှိဘူးလားရှိသလားရှိပါဗျာပညာမှန်ရဲ့ Dana, Maye, Allah, Maye, Subiro, Manimu Shivali. Number Diga, Number Niga, Number Donga, Allah Mani. Amu Kanayare, Bogu Dandi, Shanare, Bogu Galebe, Chanadalu, Madudulu, Madandalu, Sasan Nadi. Yogi Drozimia, Senza, Giro, Dachala, Pinyamala. Pinyamani, Pinya dede, Bogu Galebe, Pinyamani, Tada Jabadi, Adi Bogu Gangalo, Pinyam Dabu, Subido, Kogu, Pinyamali, Debido, Manebula. Siva Osa, Jerana Shingwe, Apsabiarine, Bizuni, Bogu Galebe, Yogudrozimia, Nalo, Machanda Babu, Nalo, Gamsina Mabu, Nalo, Mani Namabu, Nalo, Matane Mabu, Nalo, Muene Mabu, Subido, Dachala, Mandanirala. Mana, mana, sura, yogi drosimia, kaune dia la, ma kaune dia. Mano sedu, dedicada, tama yogi du, mana ha, deti nesine. Pane sinele. Das when Uzi and Camilo Merojiru yet, nanama, mana li shini mesuin lebe, mana lidi, mesijavane. Mana lidi. De yana de yau, de una de ulama, mia dreamesuluji, makoyamala, koyamala. ဒါဆိုရင်ဦးဇင်းကမိတော်မတော်ကြီးများကဦးဇင်းများကိုတွေ့ရင်လည်းပဲချောင်းသွားမှာလားခေါ်မှာလားဒါဆိုရင်ယောဂီသတော်စီများမာနလေးတွေချလိုက်နော်မာနပါဗျာအချရမှာလားချရမှာလားမာနကိုချမှာတာလဲယောဂီသတော်စီများမျက်စိအလဲပြောက်မှာမာနပါဗျာမာနတွေရှိနေမယ်ဆိုရင်တခြားလားမျက်စိလဲနေမှာလားရှိနေပါဗျာတချို့တချို့တော့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကဘဝတွေခန္ဓာတွေရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ယောဂီသတော်စီများတဲ့လှတဲ့သဘောလဲမရှိဘူးလားရှိသလား လာတော့ငါလောက်မလာပါဘူးငါလောက်အသားမဖြူပါဘူးဆိုပြီးတော့အလမန်တွေတက်နေတဲ့ပုံကိုယ်တွေလည်းပဲလောကထဲမှာမရှိဘူးလားရှိသလားငါကလာတာပဲသူနဲ့တိုင်းငါကလာတယ်သူနဲ့ဆိုင်ငါကလာတယ်ဘယ်သူနဲ့ပဲကြည့်ကြည့်ယောဂီသူတို့စင်းမြတ်ငါရဲ့အသားရေလေးကလာတယ်ငါရဲ့ကိုယ်ကံရေးလေးကဘယ်လိုပဲဆိုပြီးတော့မိမိကိုယ်ကိုမိမိကြည့်ပြီးတော့တခြားလားမျက်စိလဲနေတာလား မျက်စိလဲမယ်ဆိုရင်တခြားရောက်မှာလားဒုက္ခရောက်မှာလားဒါကြောင့်ဦးဇင်းရဲ့ခမီးတော်မယ်တော်ကြီးများမျက်စိအလဲတွေရက်ကြပါမျက်စိအလဲတွေမရက်ဘူးဆိုရင်တခြားလားတန်တရာရှိမှာလားရှိပါပါဗျာမျက်စိအလဲတွေရက်သွမ်းမယ်ဆိုရင်တခြားလားတန်တရာတူမှာလားတန်တရာတူပါဗျာတခြားလားချမ်းသာမှာလားချမ်းသာပါဗျာတခြားရမှာလားနိဗ္ဗာန်ရမှာလားမျက်စိတွေလဲနေမယ်ဆိုရင်တခြားလားဆင်းရဲမှာလား ဆင်းရဲမယ်ဆိုရင်တခြားလားတန်တရာရှိမှာလားတန်တရာရှိရင်တခြားရှိမှာလားဒုက္ခရှိမှာလားဒုက္ခတွေရှိနေတယ်ဆိုတာမျက်စိတွေလည်မြတ်သေးလို့ပါ
ဒါကြောင့်ဦးဇင်းရဲ့ခင်ဗျားတို့မေတော်ရှင်များကမျက်စိအလေရက်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နန္တရာမရှိတော့ပါဘူးချမ်းသာပါလိမ့်မယ်မျက်စိအလေတွေကယောဂီတို့ရှင်များခန္ဓာပေါ်မှာအနေစာဒုက္ခအနတ္တသဘောတရားရှိတယ်ပေါ်မှာအနေစာကိုနေစာလို့ထင်မယ်ဒုက္ခကိုဒုက္ခလို့ထင်မယ်အနတ္တကိုအတ္တလို့ထင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တခြားလားမျက်စိလဲနေတာလားမျက်စိလဲနေတာပါဗျာမျက်စိလဲနေတယ်ဘယ်ပေါ်မှာအကြောင်းပြုပြီ
biro yogi dro zimya binya dade boguga binya manwe shija badi bisi osare shire boguga dana manwe metabula tedala yosi engari chomo labare boguga leve ala manwe metabula tedala ala manwe tenime dana manwe tenime binya manwe tenime swin tachala miasi leni rala miasi leme swin tachapse mala amapse mala Ama shi yin ama mapshin naimu. Ama shi yin ama mapshin naimu. Shingo shi yin la. Dazwin uziyan ke miro mero jimya. Dine dikama shi ra la lu biyoro lebe. Maho babu re. Payashin guro miya jiye leta do akhaga le. Mashi ula shi da la. Baimi tara menjiye. Mibaya kema mibaya sura shi ba le. Eri kima mibiya ha tacha yara la, kanda yara la. Tacha la kanda ngaba la. Tacha disa la dukha disa la. Kanda ngaba dukha disa anisa dukha nata shibin shinya to lebe. Kima mibiya ga yogidrosmiya kanda go kanda man tiye la. Tacha manwe tenira la, ala manwe tenira la. Eri daimbi jima ngada li alazo. Ngādālī chāndāsū, ngādālī piñātāsū, lū tīmā yūsābīrā, manevūlā nītālā. Tachālā miyasī lē nītālā. Miyasī lē yīn, tachāyāmālā, dukāyāmālā. Tachālā kīmā mībīyālā. Yogi durosīmīyākālē, tachāyārālā, kānāyārālā. Kānāyārā yogi rūyā amyēnē piyōrā, tachālā anēsā kānāgūlā. Tachālā dukā kānāgūlā. Tachala anatta khanagula. Adi dhaboriya shibin shinya dole kima mibiya tiye la. Kima mibiya ga ala manwe dani ro yogi dhoro zimya bhaimi tara meji ga senzara po. O ngaye mibiya ala manwe dani ba la. Payashinguro miya jiye tiya rigu dwabiro nabasuro lebe. Nabo maya bu kato kene bi. Ngābalo loyāyīn gāumale lūtūkā jānsīnīrī akāma. Hōbī, lōgā jīrēmā sāyīsīyā gāunē pōkū gu arī pōkū gu kōmē. Pāyāyīsīn kūrōmyājīgā bērīyāmā dārīn tōngrītālē piyōrō vēlūgōn jāumā dārīn tōngrītō mūrē. Vēlūgōn jāunā gālē vēlūgōn ūyīnī sūrā māsī ūlā. Arī ūyīnī arī jāungū palau Sāhi ziyā gu sā, sā kāy me sū bīrā yogi dhūrā zīmīyā tākārē mābē sāhi ziyā gā lēbē pūnwē bīrā jīrē. Vēlū hōn jāngdā jī nāmā, vēlū hōn ujīnī sūrā gā emadā mā tāyā bārē. Jī ngā dālīsānū gā lēbē amīyā abhyānē rē emadā mā tāyā nābjā bā shī bārē. Hōmā nātū lēbē lā bārē lū ālū pio lai dē kāmā, jītā lai dē kāmā. Homa yogi dhra zimya kima mibiya gara dwa jinnye saishan da lwe ma bola wula bola dala. Bola re. Edhlu bola ro jaro yogi dhra zimya baimi dhara meji gu maungto paya re. Homa wailu hon jangdo ji gu nama dwa jinnye mare lu pyo re akama. Wailu hon uyin ji gu nama dwa jinnye lu pyo re akama. Nama yi re. Wailu hon uyin ji gu yang me su lu shin li re. Do paya shi ye. Wailu on chaunji gu mien wun bhi aung wunai saan maa lu ma bjo wula bjo da la. Eta lu bjo da ka ma ki ma mi bhi aga yogi dhra zimya chaung gu ma wun jin mu le. Wun jin ye la. Kato kebi ngaga le chaung da gu ma wun jin mu. Da su yin ne ma wun jin ma bu lu bjo yin lepe ma kao mu le. Pa ya suan khan ni de achein twa yin ngaga kao me so bhi dho yogi dhra zimya ma twa ma la.
ဒါနဲ့ပဲယောဂိတရောမြတ်သွားတဲ့အခါမှာမတော်ပါဘူးလေဆိုပြီးတော့ကြောင်းတော်ကိုဝင်မဲ့လို့စိတ်ကူတော့လည်းပဲဘုရားကဟောမှာကအနေစခန္ဓာကိုယ်ကြီးဒုက္ခခန္ဓာကိုယ်ကြီးအနတ္တခန္ဓာကိုယ်ကြီးအပုဂ္ဂံအတုပခန္ဓာကိုယ်ကြီးဟောမှာသိကြတယ်တော့ကြယောဂိတရောစီမြတ်ငါကနာမခန္ဓာရင်ဒုက္ခပဲလို့သူကကြံစီတယ်မဖြစ်ပါဘူးလေကြောင်းတော်ကြီးကိုလည်းဟော သွားပြီးအောင်သွားလိုက်အောင်ပါပဲလို့ယောဂီသူတော်စီမြတ်ကြောင်းတော်ကြီးကိုဝင်လိုက်တဲ့အချိန်အဲ့ဒီအချိန်မှာကလည်းပဲဒီနေ့ဒီခါလို့ပြောမယ်ဆိုရင်တရားဟောနေတဲ့အချိန်နဲ့ဘာလို့နေပါလဲတရားဟောနေတဲ့အချိန်ပါပဲတရားဟောနေတဲ့အချိန်မှာယောဂီသူတော်စီမြတ်တခါတည်းမှာပဲဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကလည်းပဲခေမာမွေးပြီးရလာမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုညံတော်ထဲမှာသိတော့ သူ့ရဲ့အချိန်မှာကယောဂီတော်စီမြတ်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကိုထားတယ်လဲပြောတော့နေမိတာရုပ်ပွားတော်လီထားတယ်တဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဖန်ဆင်းပြီးတော့ထားတယ်မထားဘူးလားထားသလားခေမာမွေးဖေးရတယောက်တန်လင်တွေ့ပါစေသားမြင်ပါစေသားလို့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဒိဋ္ဌန်ထားတဲ့အခါမှာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့ထံတော်နာမှာရှိတာကအသက်က16နှစ်လောက်ဘယ်လောက်ပါလဲ16နှစ်လောက်တဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမ
ပူဇော်ပြီးတော့မနေဘူးလားမနေပါဘူးဗျာတခြားဒါနာလားလေဒါနာလားလေဒါနာပေါ့ယောဂီတို့ရောစီမြလဲလေဒါနာမပူဇော်ခြင်းမူလားပူဇော်ခြင်းဒီနာမှာရက်တောင်လေးနဲ့ခတ်ပြီးဒါကြောင့်ဦးဇင်းကင်းပြီးတော့မေတော်ကြီးမြတ်တခါနဲ့မှာပဲခေမမီးပြဲကကြည်စမ်းဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးရဲ့ရှင်းမောင်မှာထိုင်နေတာကအမတန်ကချုံမောပါလားငါကိုတော့ငါထင်တာကဒီတိုင်းကြီးမှာငါးသားနဲ့အချောဆုံးလို့ထင်တာ အခုတော့ငါနဲ့ချောနေပါလားလို့ခေမမီးပြားရဲ့မျက်စိနဲ့မတွေ့ဘူးလားတွေ့သလားတွေ့ပါရဲ့ဗျာဒါကြောင့်ယောဂီတော်စီမြတ်ကိုယ်တဲ့ချောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ့လို့ရှိရင်မှန်ကြပါတယ်ကိုယ်နဲ့ချမ်းသာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ့လို့ရှိရင်မှန်ကြပါတယ်ကိုယ်နဲ့ပညာတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ့လို့ရှိရင်မှန်ကြပါတယ်ဒီမှာလည်းပဲခေမမီးပြားကသူ့တဲ့ချောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လေးကိုတွေ့တော
boma, Mesuela Muna Suelandala. Josu read the body younger, the chala, Pobian be seated at the bodyala. Pobian be seated at the bow. Adi Joboma, Diane Ibe, Namboma, Diane Ibe, Widena Boma, Diane Ibe, Dinya Dengara, Winning Boma, Diane Ibe, Sui, Anisa, Doga, another the bow, Dibamala. The chala, Messi, Lenidala. Yes, he lay at the Chayamala, Doka Yamala, Doka Yame. Edlo Yogi Rosimia, Biasin Gromajiga, Daga, Sechoni, Ayaga Nibido, at then Nesay. Ho Chile do Yogi Rosimia, Nagurunga, Sechoni, Ayuene, two didala. Nune, Yosin, Laba, Jenga, now so. Jeva, O me, Yogin Shidi. Timale Yogi Rosimia, Chi, Chine, Kana, Kujiga, Tapi, Tapi. The Yu Yu Ne, the Yogi Rosimia, Kana Gojiga, Pauban, Yasila, the Bodiago, Mabiabula. Chizan? Gi Madagani Bido, whom I am Udami Liga, Toto Suda Bala, Lukima, Mibiama, Madula Dudala. Chiangin Gurumajiga, Pansin, Pansin Bido, Pianida. Now so at then Nesega, Nebido, Yogi Rosimia, Lizzie, Ayue, Pansin Bido, Mabiabula. Tapi Debine, Lizzie, Sura Yogi Rosimia, Nerunga, Yone, Tubamala. จีซันจีซันเนี่ยจีนจีนมาตะกันนี่ภิรยุกะซูตั้วภิตันเนี่ยยกิโรสิเมียตะกา 不但了嘛啦，不但了嘛。其实嘛，哦，说说个，自动个，阿里阿妞的美丽个，有心，人家个来，俺来瞧嘞，俺来瞧嘞。阿古罗，这皮这皮呢，别是多巴啦，路有几多是面，年里的嘛，天啦呗，没天啦，不啦，天啦的啦。这皮这皮呢，都要看那个个，进来着，提台里的啦，别是比罗尼啦。但那边有几多是面，起码没别个，蛮里的，加啦啥不，俺们加不啦，加的啦。 တပိတပိနဲ့ဘုရားရှင်ကရောမြတ်ကြီးရဲ့တရားဓမ္မတွေကိုနာကြားလိုက်တာရဲ့ယောဂိတရောကြီးမြတ်အဲ့ဒီနေရာမှာပဲအမျိုးသမီးလေးကဘုံဘုံလဲသွားတယ်ရဲ့တောင်လေးကိုဘေးချပြီးတော့ယောဂိတရောကြီးမြတ်နာလာပါဘီနာလာပါဘီနာလာပါဘီလို့ဗဇက်ကလည်းအော်ပြီးတော့နေတယ်တခါတည်းမှာပဲတဲ့ထူလို့မှမထနိုင်တဲ့သဘောတဲ့အိုခြင်းသဘောနာခြင်းသဘောမပြတာလားပြတာလားမပြတာ
Now, so yogi drosimia, dakarema, behold, whom you do me, ledwabi, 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 in a gilado. Oh, mama, lebe, cana, ya, tarabala, lo, mamienda, la, mienala. So, the runga, do ye, cana, gojiga, and neza, cana, go, pibi, and pina, dolebe, yogi drosimia, neza, lo, matimula, tendala. Doka, cana, go, pibi, and pina, dolebe, duka, cana, go, lo, matimula, tendala. Another canago pibi pina dole, Adalo, Matemula tendala. The chala, messi, lady dala. Could the pita pita you in a yogi rosmia, messi, a lady, biobira, malaula, ladala. Messi, a lay, biobian, the chala, chanda mala. Kima, maybe a shigo, a she day, a mango, a man in tirome. Nago rongaro, mashirago, a she lode, a man de arugo, madibu. Amanda Yaru Madiro, Amanda Yaru Yao Biro, the Chala Sien Mala Akuro Yogi Rosmia, Amanda Yaru Yao Biro, Amanda Yaru Yao Labisuin, the Chale Piamala, Messi Ele Piamala, Messi Ele Piamino, Machanda Mala, Chanda Mala Kajan Uzien Camiro, Merojimiaga, let the Chai Yarala, Kana Yarala, Kana Jiga, Badesa Valley, Tide Mine Nyanga. Mega this I in a makin laro canaji go came in a loba de ya lava omala. Swella ne ubada ubadan de ya lava omala. Okayagan was he gan manogan in a yogi rosimia, you being in the body yarile lava omala. The chala dilula. Tajan yogi rosimia, madiyin leme, diro, yame, madiyin, messi leme, diro, messi a lep yao biro, chanda bali me. Within a Camiro Merojimiagale, Deani Nare Deari, Atogine Suraga, the Chala, Messi Eleja Anula Messi Eleja Anlure. The Dandaran Loga, Messi, Lela Biro, Una de Canaria Biro, Yogi Rosimia. Pawa Bonsam, Mumune, Bian Biro, the Chala, Messi, Leni Jarala. Dubawa, Lucana, Ya Light, Messi, Len Light. Nabawa, Nakana, Ya Light, Messi, Len Light. Jamaba wa, Jamakana ya lai, Messi le lai, the Badu Ocholo le Biro, Tana Ocholo, Badu Ocholo le Naru Nea Igaba, Dana Osodi, Dana Sea Mani da Puja Sayadi, Badu Osovale, Dana Osode, Dana ya atemale, Badu she de la Biro, Awaysa, she de Badu Shivale. Awezagale, Osure, Tanagale, Osure. Taja Uzi and Kimiro Merojimia. Can let the maga zadi a sauja a jane Nyan let the maga neighbor a saupo binsin jane. Tana lule winga now. Chale doka yao. The chala messi letala. The chal lule lotala. Tana lule lotala. Tana lule lotala. Siwa osa shiare lo jin lo loba dana de yale. Tare the mire kene chillo swellan lo uba dan de yale. Tale ye mile ye tidi tadane yo sune draboga. Kayagan wazigan manokan kama bawali. Kama bawa pisayam. Yesi ledwabi. Maleula ledala. Vedana bisya dana soyin messi leba lime. Vedana nirora dana niroro solo shiyin messi ale yaba lime. Tasuyin uziyan kemiro merojimiaga. Vedana bisya dana pichindala. Vedana nirora dana niroro pichindala. Namurega, vedana nirora. Dana nidoro pichine, sura tachala, messi ale yachinala. Messi ale yachine, suin yogi drosimia. A chaine a car raima, tadi dea laganta, biro, maniamala, niamala. Tadi dea mashiro, bobo, sasa, pietwabi, solution, messi le dwabi. Tadi dea amiran shini me, solution, messi ale yanibi. Mayabula yadala. Messi ele yeni, so in Yogi Rosmia, the chala chana mala. Messi le dome, so in the chala sien mala.
Dajang udinya kemiro meroji miaga miyasi ele yeche mare suyin. Desa deyari miyamiya na biro. Desa deyari miyamiya nalo matuyamala tuyamala. Ajang ajuri di mesulo shin lebe tachase mala, teiti se mala. Teiti se na di bine yogidrozi miya miyasi ele yet wabi. Lebong bong dabong miyasi ele miya pula yetala. Yet wabi. Yazi ele yamesuin de chala chanda mala chanda bali me daja uzia gimiro merojimia daja the body yarugo yenema amye dan bwa tame sulu shiin bawa kanari matingo babu bawa ri chanda bali me daya a chini mietala bawa a chini bizo bido shinje bizo bido chanda ri ya bali me Dajo Achene, Karai, my Yogi Drozimiaga, Dayabwe, BD Pisi, Dayabwe, Asa, Mabe, Pipi, the Kanama, and Yan Sai Bido, Wibadana, Alodigo, Lome, Solo Shie, at then Hede, Bogu, Web Pipi, at that Gide, Bogu, Web Pipi, the Yadamari, Mayana, and Bula Jana, and the La. A Chezo, a Chega, Yogi Drozimia, a Yejizo, a Chegaro, Hari, Dogadi, Kanaga, Nebido, Dogadi, Kana, Mayabu, a Yemitula, Gidala. Tugdi Kanazuraga, Yogrozimia, Deyadamari, Nani Jare, Deyari Ato Nijare, Kana di Ara, Dugadi Kanababe, Dogadi Kanagara, Palaube, Deyanebe, Jung Jung, Payashine, Palaube, Tweed, Abeliba, Kana Yame, Solution, Jutan Lebe, Mawenaibu, Deyadama Lebe, Majanebu, Tongane Naru Lebe, Mashibu, Mashiro Yogrozimia, Ari Boguri, Dana Majilero, De Chala, Messiri, Leni Mala. Yazi Leni Messu and Lerain the Chayamala, Doka Yamala. Dancing Uzin and Gimiro Merojiru, Yashi Dade, Kanagoga, Dugri Kanago, Adi Dugri Kana Boma, Yan Lady Sai Messulosi, and Deyamayana Bula. O Madea Bodea Yogrozimia, Neban Chanda, Mayana Mula. O Neban Chanda Suraga, Neban Sura, Pago, Korale Bureau, Loba Dota, Mohari, Choni Radi, Ara Neban Mabe. Achemaya, Nabano, Dibabi, Debidoru, Naban, Yau Jong, Ajin, Gongli, Bioba, Onzro, Tama, Dati, Yogi Drozimia, Tama, Dati, Ajin Gongli, Jinime, Mangane, Ajin Lidi, Jinime, Solution, Ara Yogi Drozimia, Naban, Yau Jong Mabe. Nabanga, Loba, Dota, Moha, Choda, the Chala, Nabana. Naban, as Yau Jong, Ajinga, the Chala, Tama, Dati La. The ma dati, Megan Chebane, Bizoni me, so in Ada Yogrozim, Ajin Gongli Babe. Ajin Gongli Gayogrozim, Tinin Shaja, Shini Babi, Payasin Gorom Yajigale, Tinin Shajane, Piage, Tababe. Jesuji Mogu, Ziado Piajile, Payasin Gorom Yaji, Alu Sanado, Adaina, Devi Matini, Kana Manyan Sai, Biro. Gogo Rangaleva, Juro, Adaro, Aduro, Miaga, Tatomia, Chao, Jinjan, Juza, Bamia, Atobima, Yala, this Adaya. Adi tu amien turigo, yogi drosin drogon bono gulebe, tundi nyom ya, soma o aradi, mebegula bidala Kanajiga, badisa vale. Tire, mine nyanga. Edluza yogi drosimia, a saint dangly gay, biro, a saint dangly tini me, suru shi, miesi a lady jenny raba. The chala miesi a lep yoni rala. Messi, a lady, Yogabi, Messi, a lady, Yadabi, Sulushi, Yogi Drosimia, Ariyan Drosin Drogon Bonu, D and me and De, Neban Chandago, Mayama la Yamala. The Chala, Messi, a lady, Yalula. Oh, Messi, a lady, Mabjopene, Messi, Leni me, so in Yogi Drosimia, then that I got two malashimala. Casu Uzin Camiro Marojimia got two rajaidala, she rajaidala. Deja Villa. Deja and Yogi Drozimia, Kanama Nyansai. Pema Nyansayamel Kanama Nyansayame, no. Do the Azakam will be to be so be the Yogi Drozimia, Ama Pitlu Manivane. Neyama Hoyela. Payama Pano Game, Yijano Game, Simika de Suraka Amida Buzo. Babuza Vale Amida Buzaline, Yogi Drozimia, Yau Yadin, Bido Manivane. Dhamma Buzane Buzolaiba. O Kanama Yogi Drozimia, Nyansai Biro Homa, the Swanga de Banga de Yejanga de Simika de Suraga. Ari Boma Yogi Drozimia, Nava Dila, Shiba Dila, Likayu Laiba. Kayu Biro Yogi Drozimia, the Yadamali, Amato Yamala, Ato Yamala.
ตัดดีเลยท่าบีรอกันนามัญญาใส่ตามารีเดียลีเนี่ยโยกิตรอสิมีก็สองบีรอจีเมสองบีรอนิเมส่วนตามารีเดียเนี่ยสองนี่เลยปิญญาเดียเนี่ยจีเมส่วนขันอาโกยอันเนสัตว์ก็อันนั้นจะบอกมันมีมาลามีมาลาอันดูมีเอาโยกิตรอสิมีก็ชิมะปวามยาปิเมสุลุชิพยาชินกุรอมยาจิก็อะไรมีสิอะไรเปล่าบาลีเมเดะแต่ชาลามีสิอะไรเปล่ามาลา เมื่อสิอะไรเบี้ยวชินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้สิมีอะไรหัวมาเซมินีแบบพี่พี่งามินีแบบพี่พี่ดูมินีแบบพี่พี่เรื่อยๆเนี่ยเล่าละรับบ่แต่จะเอาสิ่งที่มีเรามาเรื่องจริงมีอะไรเบี้ยวอีเดบิโรกราตายเดมีสีวายเรื่อยเนี่ยดูมินีกูแบบเชื่อไม่เป็นไงมาบุษย์ส่วนใหญ่ก็จะรู้สิมีอะไรก้ามูชงมีรอไอ้เลยบารอถ้าเลยแบบท่ามันนี่เนี่ยรอ มาทุเรศบุตรมีนี่มาโยกิตรอสิมีมาเล่าในมุสุนอไอ้ดาไอ้ไรบีรอกังงงลีแต่เจ้าอุจิยังคิมีรอเมโรจิมีอาลูเม่แต่ยาดมากูจูซาบวามยาบีรออัมโรยามาลาอารูยามาลาข้านากูจิกาอันนี้จ้าข้านากูมาบียาบุลาเดี๋ยวข้าข้านากูมาบียาบุลาอันนั้นก็อันนั้นด้าข้านากูมาบียาบุลาแต่พี่เนี่ยข้านาบอมันยันไซบีรอชิมะเลยดาคีมามีบียาโยกิตรอสิมีเดียมายาบุลายาดลาแต่ชาลามีสิอะไรเจ้าตัวละ ถ้าเจ้าอุจิยังคิมิโรเมโรจิมิยากาเลเบเมสิเอเลเจ้าเชมาเรสุเอคานาจิกาบาดเดซาตีเรมีเนียงกาแต่น้าอุบารังกันนิติรากาตมุริยาเดซาริเดลูน้องคานามาลารากาถ้าเจ้าอุจิยังคิมิโรเมโรจิมิยากาเมสิเอเลเจ้าเชมาเรสุโลชิเอคานามาเนียงไซบิโรจูซาบวามิอาทูจาบาลูไตโตเยเนเอเชนซีวิตาดูตงจิงโคโตจาบาอุนซู อารมณ์เมื่อกุศลเนี่ยพี่อาจารย์มาฉันได้ยุติยาทุติยามีดีดีบวชดีขานาดีตาธนาอดุลมาเบชาในเนตุโรสินตุโรกองวิพิจารภาษีขณะนี้เด็กๆเกี่ยวกับอารมณ์เมื่อจะมาบูชาโกยกิจรสิมีตะไคร้กันเลยเปล่าการโดยกิจรสิมีอารมณ์เมื่อวันมีวันตาตาดูตรงจริงขอบีบา ตา